шәымаз ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа хҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит амчыбжь азы иалкааз ажәабжьқәа ааркьаҿны. Аҳәынҭқарратә закәан аиламгара ахылаԥшра азҭо апрокуратура хада аусзуҩ Елена Ҷыҭанааԥҳа лыҿцәажәара. Ҳтәылаҿы иаадрыхуаз аԥсуа жәлақәа иахьатәи ҳџьармыкьаҿы, уи иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Ауаҩы иаҳаҭыр лазырҟәуа иҟам-иным ауаҩы изысҳәо рахьырхәра арӷәӷәаратәы Жәлар Реизара аилакаҿы иалацәажәеит. Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак абрифинг мҩаԥнагеит. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак абрифинг мҩаԥнагеит. Уи аҟны ахеилак ахықәкқәеи ԥхьаҟатәи аусуреи ирлацәажәеит. Абрифинг иалахәын атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Ҳазҭоу амчыбжь азы имҩаԥысит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәара. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу алахәылацәа ралхра азҵаара иахәаԥшит. Маӡалатәи рыбжьыҭара ашьҭахь ҳаиашьаратә республикақәа рҟынтәи хҩык аҵарауаа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу лахәылацәахеит: Пиотр Чекалов, Сергеи Пазов, Муминат Гунова. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны атәылахьчара аминистрра арезервтә бригадақәа рхаҭарнакцәа алархәны акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагеит. Убри аан ахархәара рызун арра ҳаиртә мчқәеи адронқәа зырԥыруа агәыԥқәеи. Ааруааи арезервистцәеи реимадара зеиԥшраз гәарҭон Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамбеи. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаби аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа аԥхын ааира рҽазыҟарҵо иалацәажәеит ари амчыбжь азы. Аиқәырхаратә усбарҭа аиҳабы иҳәеит аԥсшьаҩцәа ахьрыдыркыло аҭыԥқәа ргәаҭара ишаҿу, абылрацәа ацәыхьчаразы аԥҟарақәа ирықәныҟәо-ирықәымныҟәо аилкааразы. Убри анаҩсгьы аҭыԥантәи ахадара алархәны аҽыкәабарҭақәеи аӡыршьҭрақәеи дрыцқьоит. Арегионалтә ҟәшақәа рҿы игәарҭоит амедицинеи амшын аҟны аиқәырхаҩцәеи рмаҵзурақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Александр Анқәаб аминистрра иадиҵеит аԥсшьара аамҭазы русура дырӷәӷәарц. Амчыбжь ахыркәшамҭазы Аԥсны Жәлар Реизара аҳәынҭқарра азинтә политиказы аилак аилатәара мҩаԥысит. Амшхәаԥштәаҿы ԥшьызҵаарак ықәгылан, урҭ рыбжьара ауаҩы ихәҭам алахьцәажәаразы азакәан аиҭакрақәа ралагалара, адепутат истатус азы азакәан аԥсахра. Аԥсны Ахада иҟынтәи Жәлар Реизарахь инеиз аиҭакрақәа ирылацәажәеит адепутатцәа. Азакәан апроект излаҳәо ала, ауаҩы иаҳаҭыр лазырҟәуа аинформациа аларҵәаразы иахьырхәра еиҳа ирӷәӷәахоит. Убас иҟам-иным ала ауаҩы ихцәажәо 3 шықәса инаркны 5 шықәсанӡа аҭакреи 200 000 мааҭ ахараԥси иқәҵахоит. Амассатә информациа ахархәагақәа рыла, мамзаргьы аинтернет ала аиаша иацәыхароу аинформациа ауаҩы изкны аларҵәаразы 3 шықәса инаркны 6 шықәсанӡа аҭакра иқәшәоит уи автор. Убасгьы ирџьбахоит атәыла анапхгара ахаҭарнак дызлаҟам ала ихцәажәаразы ахьырхәра. Мшаԥымза 15 рзы Аԥсны апрокуратура аусбарҭақәа русзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа азгәарҭеит. Ҳтәыла апрокуратура аҭоурых иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп аԥсуа жәлар рҭоурых. 1994 шықәсазы Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба инапы аҵаиҩит аусԥҟа апрокуратура хада аԥҵаразы. 30 шықәса рыҩныҵҟа аусбарҭа знысыз амҩа мариамызт. Урҭ рахьтә 25 шықәса инарзынаԥшуа ари аус дазааԥсахьеит ҳзыҿцәажәаз апрокуратура хада атәыла уаҩратә усӡбарҭа аиҳабы Елена Ҷыҭанааԥҳа. Ҳтәылаҿы иазгәарҭеит апрокуратура хада 30 шықәса ахыҵра амш. Аҳәынҭқарратә закәан аиламгара ахылаԥшра азҭо ари аусбарҭа ахыҵхырҭақәа рҿы игыладаз аԥхьа инаркны? Ишԥалагеи иара аҭоурых? Аиаша шәасҳәап, сара ҿлымҳара ду сымоуп абри апрокуратура аҭоурых, избанзар, схәыҷы аахыс бзиа избон абри аусура, иара ҷыдала абри апрокурор усура. Аҭоурых атәы уҳәозар, сынтәа ижәдыруеит, 30 шықәса ахыҵит, аиубилеи ус мҩаԥгақәа мҩаԥган. Аҭоурых атәы уҳәозар, иуҳәар улшоит, 1923 шықәса аҟынтәи ахыҵнахуеит ҳәа. Избанзар, абри аҭоурых хәыҷык аҭҵаара саналага, игәасҭеит, 1923 шықәсазы, маи 13 азыҳәан акьыԥхь аҿы икьыԥхьын апрокуратура аԥҟара. Уи иреиҳаӡоу анагӡаратә хеилак, ЦИК ҳәа урысшәала уҳәозар, аԥҟарала иркьыԥхьит, убри аҽны нахыс иуԥхьаӡар ҟалоит абри арыцхә апрокуратура шықәшьақәгылоуп ҳәа. Иара убри агазеҭ изныз иахьӡын усҟан «Голос трудовой Абхазии», аԥсышәала иуҳәозар, «Аџьар Аԥсны абжьы» ҳәа убас ахьӡ ыҟан. Ишысҳәаз еиԥш, маи 13 азыҳәаны, 1923 шықәсазы ианын убыс. Уажәы ишиашоу ажәа ишаныҵәҟьаз исҳәар сҭахуп, азыҳәан сышәзаԥхьоит, ателехәаԥшцәа рзыҳәангьы уи аҿлымҳара аҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убыс ианын: ҩашьарада абарҭ азакәанеидгылақәеи апрокуратура аԥҟареи рыдкылара, апрокуратура имҩаԥнаго ақәԥара ацәгьара аԥырхаразы даара ҿыц ҩадарак ахь ииасуеит. Насгьы убри инамаданы аҳәынҭқарреи ажәлари рызҿлымҳараҿы, нас егьырҭ аусхкқәа рҿы рус арманшәалоит. Убри уҳәар улшоит, нас, аԥҟара аныҟам, ианымзар ақьаад аҿы ус ухит ҳәа ааны, азакәан амҩаԥгара, ақәныҟәара, азгәаҭара даара ицәгьоуп. Иара апрокуратура иамҽханако даара идууп. Убри ашықәс инаркнгьы, раԥхьатәи аԥсуа прокурор, Аԥсны апрокурор ҳәа иҟарҵаз Иордан Игнат Давид-иԥа иоуп. 1958 шықәса рзыҳәан сталински репрессиа ҳәа иҟан, ижәдыруеит, аԥсышәала уҳәозар, сталински списки, убри инақәныҟәаны дҭаркит ахысрала ашьыра идҵаны. Аха иҭаацәара ус ирарҳәеит, гәала ачымазара ихьын, дыԥсит 10 шықәса рышьҭахь дахьҭакыз ҳәа, аха иара дыршьит. Аха ари ас иаанымхаӡеит, 1955 шықәса рзыҳәаны изинқәа еиҭашьақәдыргылеит, реабилитациа ҳәа изышьҭоу. Нас ихьӡ-иԥша шьақәгылеит, изларҳәо еиԥш, ацәгьара ҟаимҵаӡеит ҳәоуп ишианаршьаз. Уи исҳәозар, иахьатәи аҭоурых ахь, хымԥада исҳәар сҭахуп, иреиҳаӡоу Асовет Аидкыла аԥҟарала, 24 ианвар изы, 1954 шықәса рзы аԥхьатәи прокурорс, раԥхьаӡатәи апрокурорс даҭан Џьергениа Анри Миха-иԥа. Убри арыцхә аҟынтәигьоуп ишыԥхьаӡо 22 хыҵра апрокуратура. Анеиԥш еиуеиԥшым ашықәса иахьа уажәраанӡа иаҳҳәозар, исҳәар сҭахуп, иҳамҳәаргьы ауам, хадара азыруан апрокуратура ахада Коро Рауф Максим-иԥа, Барцыц Заур Семион-иԥа, Миканба Сафарбеи Тарас-иԥа, Ломиа Алексеи Кәымф-иԥа, Таниа Нури Арзадин-иԥа, Иачба Зураб Шоҭ-иԥа. Иахьа, нас, ижәдыруеит, иахьа уажәраанӡа, декабр 12 рзы 2019 шықәсазы Аԥсны апрокурор ахада дахагылоуп иахьа уажәраанӡа Агрба Адгәыр Нугзар-иԥа. 1992, 93 шықәса раан иаҳхаз, иаҳхаҳгаз ахлымӡаах аибашьра Џьынџьтәылатә иаҳхаҳгаз аҿы иалан имаҷымкәа апрокурорцәа. Урҭ, нас, раԥхьа исҳәар сҭахуп, исыжәлантәу Ҷҭанаа Артур Никәала-иԥа ҳәа дыҟан, иара прокурорс дыҟан, атәылауаҩра аусбарҭаҿы аус иуан. Дырлахәын имҩасуаз атәылауаҩратә усмҩаԥго аӡбарҭақәа рҿы. Дҭахеит аибашьраан, ихҵан ахьӡ Аԥсны афырхаҵа ҳәа. Иара изкны сынтәа абри аиубилеи азҵаарақәа ирызкны апрокуратура ахада ахыбраҿы иаартын ахьӡ-аԥша аӷәы ҳәа икыдырҵеит аҭыӡаҿы. Аибашьра иалахәын иара убас апрокурорцәа, заа зыԥсҭазаара иалҵыз апрокуратура хадаҿы аус зуаз Кәычубериа Едик, насгьы иҳамҳәар ауам, иахьа аус зуа аҷкәынцәа ыҟоуп аибашьра иалаз. Анаҩс исҳәар сҭахуп, абри Гәдоуҭатәи араион апрокурор Шамба Руслан далахәын, Галтәи араион ихаҭыԥуаҩ Коӷониа Адгәыр. Урҭгьы аиубилеи хәылԥаз анҳамаз аҳамҭақәа рырҭеит, иазгәарҭеит. Аҿар рацәаны аус руеит иахьа апрокуратура хадаҿы. Бзианы инарыгӡоит руалԥшьақәа. Даара сеигәырӷьоит иахьызбо абри изы аҭагылазаашьа. Исҳәар сҭахуп, даара ҳабзиоуп. Ижәдыруеит, усгьы хыхь ишысҳәаз еиԥш, аиубилеи мҩаԥгарақәа ҳаман, аизара ҳаман, ахәылԥаз ҳаман, ақәҿиарақәагь ҳамоуп, иара апрокуратура аусхкқәа даара ирацәоуп. Апрокурор илаԥш абри аԥсҭазаараҿы иҟоу зегьы аҭагылазаашьақәа ирхызароуп. Аурыстәылагьы инаԥырҵоз апрокуратура хада 1732 шықәса рзыҳәан ирҳәон убыс: «Око государево», аԥсышәала уҳәозар, аҳәынҭқар ибла, избанзар ауаҩы иԥсҭазаараҿы иҟоу аусқәа рҿы хабалак апрокурор дахылаԥшуан. ну, иарбану, еиҳарак иҷыданы иамоу аус, адҵа иаҳҳәозар, уи ахылаԥшра изеиԥшны ҳара ҳтәылаҿ ишьақәырӷәӷәо раԥхьаӡа иргыланы аконституциа аԥҟарақәа, иара егьырҭ азакәанқәа зегьы инеибеиԥшны иааҟоу зегьы ҳтәылаҿ ишьақәырӷәӷәоу аԥҟарақәа зегьы, ауаажәлар роума, аусбарҭақәа роума, аиҳабы роума, аиҵбы роума ишырҳәо еиԥш, ишықәныҟәо, ииашаны аԥсҭазаараҿы рхы шымҩаԥырго ҳәа убыс иуҳәар алшоит. Нас ус иркьаҿны иҷыданы иуҳәозар, уи адагьы аус еилыргара, ацәгьоурақәа рҿагыланы ақәԥара, аԥхьатәи иҷыданы, уигьы ҷыдала ус иамоу, зегь ҷыданы иамоуп, нас, зегь рыла. Насгьы аԥҟарақәа, нас, инрықәыргыланы агәаҭарақәа рымҩаԥгара. Аусӡбарҭақәа рҿы атәылауаҩратә мҩасрақәа анцо аҽрылархәра, ашьауӷатә мҩасрақәа анцо рыҽрылархәра, аԥсҭазаараҿ иҟоу ахырхарҭақәа зегьы рҿы рылаԥш ихызароуп апрокурор, апрокуратура, да, убри иара ҷыданы дҵас иамоуп. Иара нас ҳҳәынҭқарраҿы, хымԥада, ҭыԥ ду ааннакылоит. Ишԥамҩасуеи егьырҭ усбарҭақәеи, иаҳҳәап, азинхьчаратә усбарҭақәеи шәара шәеимадара, шәусеицура? Азҵаара даара ибзиоуп, убри аԥхьагьы сҳәар акәын. Раԥхьаӡа иргыланы ҷыданы иамоу апрокуратура аҵаҵӷәы усгьы иаҵоуп иара абри азинхьчаратә усбарҭақәа зегьы реидкылара. Абри рус иҟарҵо аҿы зегьы хагыла амоуп апрокуратура. Есымша, ну, изааигәагьы иҳаман акоординационное совещание ҳәа иахьӡуп, еизеиԥшу аизгарақәа ҳамоуп, азинхьчаратә органқәа зегьы алархәны, абри ауаҩытәыҩса изинхьчара, атәылаҿы ишақәныҟәо азакәанқәа, аԥҟарақәа, убри зегьы убра ианхылаԥшлакгьы, нас убри иалацәажәоит, иаҭаху аӡбара шьҭырхуеит, нас убри аӡбара надыргоит. Убри апрокуратура ахагылара амоуп, убри изеиԥшу зегьы аусбарҭақәа зегьы еизганы, рус иҟарҵо зегьы ахшьаарақәа аҭара. Еилкаауп, иара нас еснагь иаҳҭахуп, нас, аԥсуа телехәаԥшраҿоума иара ус иааидкыланы аԥсуа бызшәала иҳаҳаларц, иаҳҳәап, иара апрокуратура азинхьчаратә усбарҭақәа роума аԥсышәала атерминқәа иҟоума, шәа шәхы иашәырхәома аԥсуа бызшәа шәусураҿы? Уи азҵаара даара хәыҷык ицәгьоуп, иара аҳәынҭқарра амҽхаҿгьы ижәдыруеит, хәыҷык ацәгьара аҵоуп. Аԥсшәа, ну, хәыҷы аахыс ашкол аҿгьы ҳҵоит, аԥсуа школқәа ҳрылгоит, аха абри аиуридический термин ҳәа иҟоу аҵара хәыҷык иаҳцәыцәгьоуп, избанзар уи уахь џьаргьы иаҳбаӡом, иреиҳаӡоу аҵарақәа ҳанҭоугь, нас Урыстәылантәи иааз ыҟоуп, арагьы ҳуниверситет аҿы иҭоу астудентцәа, аха уа уҩыза бызшәа ҳара ҳҭаӡом, саргьы ԥыҭк ҵоит хәыҷык саԥхьон алекциақәа. Аҭоурых аҿы кыр хәыҷык 10 шықәса раԥхьа даара аџьабаа ибахьан Владимир Львович Хараниа, апрокуратураҿы аус иуан, ԥыҭк 10 шықәса инареиҳаны, нас асуд ахь дисит, аха икаимыжьӡеит иара ибзиабара апрокуратура ахь, абарҭ атерминқәа рахь иҭижьит ажәар, юридический термин ҳәа ииаган аԥсышәала. Уи иоума, имҩаԥигеит аусӡбарҭаҿы ахеилакгьы, ашьауӷатә ус мҩасра аԥигеит иара дахагыланы, еиҳабыс дыҟан усҟан, аԥсышәала. Уа иалахәыз апрокуроргьы аԥсышәала дцәажәон, ахьчаҩгьы аԥсышәала дцәажәон. Убри даара убысҟан иҳагәаԥхеит, уи 15-ҟа шықәса ҵуазар ҟалап, аха убри аахижьҭеи уҩыза ҟамлаӡац. Ус аԥсшәа рҳәоит, аҿар ҳамоуп аԥсшәа еилызкаауа, аха абри ианадкыланы, ҳмаҵура инадкыланыҵәҟьа, иҭырҳәааныҵәҟьа издыруа ҳәа, ну, ицәгьоуп хәыҷык. Ицәгьоуп, да. Уи нас аҳәынҭқарраҿы иааидкыланы, аусбарҭақәа зегьы нас ԥсышәала ицәажәозҭгьы, ҽакала иҟалозар акәхарын. Акыр шықәса ари аусбарҭаҿы аус жәуеит шәара. Иарбан ҭыԥу иаанышәкыло, насгьы шәусураҿы иарбан принцип хадақәоу шәзықәныҟәо? Хәыҷы аахыс ишшәасҳәаз еиԥш, абри апрокурор аҟалара даара исҭахын, саб убри сылаигӡеит. Бзиа избоит, уахгьы-ҽынгьы убри аҭоурыхгьы саԥхьоит, схадаскылоит, исҳәаз еиԥш. Ус официалла иуҳәозар, аибашьра аԥхьагьы салагахьан, аха нас аибашьра иалагеит, ҭаацәара салеит, егьит, нас хәыҷык аамҭа цеит. Уажәы, ну, 2005 шықәса раахыс еиҳабыс сыҟоуп атәылауаҩратә усбарҭа апрокуратура хадаҿы. Ус аус зуеит 25 шықәса инареиҳаны. Сгәахәшәаӡом, бзиа избоит. Ну, сара сусбарҭа иамоу аусқәа рацәоуп, аҽарлархәра аусбарҭаҿы имҩасуа аусқәа рҿы, атәылауаҩратә арзаҳалқәа еиуеиԥшым апрокуратура хада ихьӡала ианааиуа ҳара иҳадигалоит. Ауаҩы изинхьчараҿы даара ҳазҿлымҳауп, ҳазхәыцуеит, ҳара ҳҟынтә идәылҵуа ауаҩы, ну, зынӡа изин, зынӡа иҳазымхьчаргьы, иара дахьцаша имҩа дықәҳҵоит. Ҳара иҳалымшозар, азакәан аԥҟараҿ ианымзар, убри ҳара ҳусоуп, иҳалшаӡом ҳәа иҟазар, еилыркааны, иаҳәаны, иҩны иҭаны, нас убыс дҳашьҭуеит, игәы нҳархом инеиуа зегьы. Иара убысгьы иҳамоуп агәаҭарақәа. Иаҳҳәозар, аџьар азҵаарақәа рыла, анагӡара азҵаарақәа рыда судисполнитель ҳәа иԥхьаӡоуп, иахьа иҳамоуп, ҷыдала иҳамоуп аусбарҭа ҿыцны иҟалаз, хәышықәса, хәышықәса роуп иахыҵуа. Насгьы абри аусбарҭаҿы ииасуа аусқәа иргәамԥхар аӡбара ирыдыркылаз аусзуҩцәа, аӡбацәа, убри иахышшаауеит, иааиуеит ҳара ҳҿы, убри ҳара азакәан иҳанаҭозар уҩыза азин ҳицхраауеит, ихьӡала иҳаҩуеит аԥҟара, аусбарҭахь иҳашьҭуеит. Ну, иҳалшо ҟаҳҵоит, хҩык апрокурорцәа сусбарҭаҿы аус руеит. Урҭ зегьы, ну, рызегьы, ну, 20 шықәса еиҳаны иҟоугьы ыҟоуп, 15 еиҳаны иҟоу рыҟоуп. Изларылшо ала аџьабаа рбоит. Ҳа ҳҟынтәи иаадәылҵуа ауаҩы игәы нхарҳар ҳҭахӡам, изинқәа ҳзыхьчозар, даара аус адаҳулоит. Иҟалахьазма уҩыза џьара, ишԥарҳәо, нас, шәгәы аҵыхәтәанынӡа ишәзымыӡбаз, шәгәы шәзырхьыз џьара ҭагылазаашьак? Азакәан аԥҟарақәа убас иҟоуп, нас џьара акы улшоит, џьара уара уус алаӡам, ҽа усбарҭак инарыгӡароуп, убри азинхьчараҿы азҵаарақәа рҿы рхы аладырхәроуп. Ҳара ҳарыцхраартоуп, еиҳарак иаҳзаауа жәдыруама, абри зышықәса цахьоу ауаҭахқәа рзыҳәан, нас ашыбӷьыцқәа рымоуп, насгьы еилыҵуа аҭаацәараҿы хәыҷык игәамҵқәо ҳамоуп, изгәамԥхақәо ҳамоуп, згәы кыдгыланы иҟоу ҳара ҳҿы инеиуеит. Убырҭ зегьы ирманшәаланы, хәыҷык ргәы ҟаҵаны, ргәы хәыҷык ишьҭыхны убас иҳашьҭоит. Иҟоуп убри аҩыза аҷыдарақәагьы ыҟоуп, хымԥада, инҳаламшо азакәан иҳанаҭаӡом уи аҩыза азин. Ираҳҳәоит иахьцаша, иҟарҵаша, бжьҳангьы исҳәар сҭахуп, Асмаҭ, дара ирҩызшәа ҳара ианраҳзаҳаҩ арзаҳал. Иҳашьҭӡом азинхьчацәа рахь, нас уагьы ахәшә атәуп, егьи инарылымшо ыҟоуп. Уажәы ишәасҳәар сҭахуп, хымԥада, ҳгәы иҭоуп, апрокурор хадагьы адгылара сиҭоит убри аҿы, убри ирыдыркылаз атәылауаҩратә иахеидкыла, азакәан еидкылаҿы хәыҷык ҳамчрақәа дырмаҷит абри ҷыдала сара сусбарҭа иҿыц ирыдыркылан. Иара Урыстәыла уи аҩыза рыдыркылан, уи иахәаԥшшәа ҳпарламентгьы уи аҩыза рыдыркылеит. Ҳара иаҳҭахуп хәыҷык ҳамчрақәа ҳарҭбаар, убысҟан иаҳа ирацәаны ауаа ҳрыцхраартә, убри алшара ҳауеит, аиеи. Абри аусмҩаԥгатәқәа, атәылауаҩратә усқәа, еиҳарак исҳәаз абри ауаҭах атәы, аилыҵратәы, нас алшарақәа ҳаурц азыҳәан убра ахархәара. Аӡбаҩцәа уажәыгьы уамашәа ирбоит, ҳара ҳахалам ԥыҭк аусқәа рҿы, убырҭ рыхкқәа ҳарҭбаар ҳҭахуп, уажәы апарламент ахь иҳашьҭыр ҳҭахуп, ирыдыркылоит ҳәагьы ҳгәы иаанагоит, ҳзинқәа, ҳамчрақәа хәыҷык иацырҵар, нас еиҳа ирацәаны ауаажәларгьы ҳрыхәо иҟалоит. Еиҳарак иҟоу ауаа хәыҷык ибыргцәоу роуп, ирылшаӡом, аныҟәарагьы рылшом, изцом, изаауам. Ҳара дара рыхьӡала арзаҳал аусбарҭахь ианаҳашьҭлакгьы, нас дара рзыҳәан ари еиҳа имариахоит. Шәара шәусуреи шәҭаацәаратә ԥсҭазаареи аилагӡара шәцәыуадаҩызма? Ишԥаҟаз? Ишԥашәасҳәари, абри саб исылеиҵаз абри азҿлымҳара убыс уажәыгьы сгәы иҭоуп, уи уахгьы-ҽынгьы. Хәыҷы рацәа сымоуп, аиеи, фҩык ахәыҷқәа сымоуп, ԥшьҩык амоҭацәа. Схәыҷқәа аӡӷабцәа шьҭа идухахьеит, даара исыцхраауеит. Рхәыҷра рсымбазаргьы ҟалап аиҳабацәаха. Исыцхраауеит сҭаацәа, сыԥшәма иоума ахыскыр аҵыхәа икуеит зырҳәо еиԥш, аԥсуаа ишаҳҳәо еиԥш. Аныҳәа ҿын шәара ишәанаршьеит аиустициа. Ишәҳәоит ҳәа сыҟам. Ишәыдаҳныҳәалоит, ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит, нас шәнапы злаку аус аҿы аманшәалара шәыцыз еснагь. Иҭабуп идуӡӡаны иахьа азҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Иҭабуп, Асмаҭ, иҭабуп ателехәаԥшцәа. Аџьықәреи, аҟәыд, аԥсуа џьыш, апырпылца, аԥсуа жәла иахылҿиаауа аалыҵ. Ҳандуцәеи ҳабдуцәеи иаадырхуаз, ҳадгьыл аҿы изызҳауа, ҳцәеижь ианаало акультурақәа еиҳа-еиҳа имаҷхоит аџьармыкьаҿы. Рхаҭыԥан иҳадыргалоит аҳәаанырцәтәи ашәыри ауҭраҭыхи. Изыхҟьазеи ари аҩыза аиҭныԥсахлара? Иабацеи аԥсуа жәлақәа? Насгьы, ашәарҭа ыҟоума урҭ ииаӡаар алшоит ҳәа? Ихадоу аарыхратә тема ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Дарбанызаалак аԥсуа шьыжьхьазы абысҭа зымфаз дыҭәны ихы иԥхьаӡом. Уи иацзар ицаҳә-цаҳәуа аҟәыд шьаԥанарҵәык ҟаԥшьӡа, гьама хаала шьыжьхьа уфеит ауп иаанаго. Ус иҟан жәытәнатә аахыс, ачеиџьыка аԥсуаа ҳмилаҭ ҟазшьаны иԥхьаӡоуп. Анхаҩцәа рца рҭәны, мамзаргьы аҟәыд мԥшыкәа аӡын иаԥыломызт. Аха аамҭақәа рҽырыԥсахит, арҭ акультурақәа раарыхра иацәхьаҵуашәа агәаанагара ыҟоуп. Ҳа иҟаҳҵароуп, уаҳа даҽаӡәы иҟаиҵаӡом. Аџьықәреи, час иҳамоу аџьықәреиуп. Аџьықәреи ауаҩы ианиоу ачагьы имоуп, ахшгьы имоуп, акәацгьы имоуп. Убри аҟаҵара хәыҷык, аиаша шәасҳәап, уамашәа избаӡом сара, иара уи ада егьырҭ зегьы иааганы амацара, ҳара иаамрыхӡакәа иааганы амацара ҳаналага, ну, даара ихықәкы ҳкылсуа, уаашәаратәы иҟоуп, аиаша басҳәап. Уаашәаратәы. Абас ақыҭақәа унрылар, иаҿуп џьоукы, аҿуп, аха имаҷуп, имаҷуп, еиҳатәуп. Ашәыри ауҭраҭыхи раарыхра аԥхӡаша иацу еилкаауп, аха ақыҭаҿы инхо ауаҩы иара изхартә аҽаҩра бзиа аҭагалара шилшо агәра ганы дыҟоуп ақыҭанхамҩа аинститут аиҳабы Лиосик Аиба. Адгьыл нап адкылазар, акруҿанаҵоит, иҳәоит иара. Ҳарҭгьы ақыҭоума иҳазааӡаз, иҳамдыруа иҟәыд, ааҵәала иаарыхны иҳаргылон, усҟан излаухәозеи? Ааҵәала иааҳархәон. Абас аџьықәреи анылаҳҵо иалаҳԥсон. Нас иара ҿаҳхон, еидкыланы. Ну, хәыҷык абри имарианы ахныҟәгара ашҟа ҳаиасызшәа збоит сахьахәаԥшуа. Иаасхәар еиҳа еиӷьуп, иаасрыхыр аҵкьыс ҳәа. Уи уажәы ус уҳәар, асолиарка шаҟа иаԥсоу удыруа, уигьы иалацәажәоит, егьи еилыскаауеит. Аха 800 мааҭ, кьылак аҟәыд ианиунаҭа иаауԥхьаӡар, шәкьылак рхар, абри зегьы, иааурыхыз зегьы асолиарка иагәым, мамзар ишԥа? Аҭыԥантәи аалыҵ ауаа ирҭахуп, уи иаҳа ихәарҭоуп, ихаауп, иԥсабаратәуп ҳәа азгәаҭаны. Аха аџьармыкьаҿы аламала иуԥылом аԥсуа жәлақәа ирхылҿиаауа аалыҵ. Ахәаахәҭыҩцәа ражәақәа рыла уи зыхҟьо адгьыл иқәаарыхуа ахьмаҷхаз ауп. Одно Джигерда работает, кто вот огурцы ихние, и всё. Больше местных культур практически нет, да? Вот не привозят? Нет. Аԥсуа ҟәыд акәзар, аӡәык-ҩыџьак рыда изҭиуа дуԥылом, ахә даараӡа иҳаракуп, бжьаратәла 800 мааҭ иаԥсоуп. Еиҳарак ирҭиуа аҳәаанырцәынтә иаарго ауп, ахә ҩынтә-хынтә еиҵоуп, аха агьамагьы ахаҭабзиарагьы узеидкылом. Уажәы имаҷны иҟалоит, нас ақыҭа рҟынтәи уаҟара иааргаӡом. Илыман абра ҳгәыла сывараан игылоу уажәраанӡа инҵәеит. Аџьықәреи азы аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьуп, аламала еиҵахар ыҟам. Иааидкыланы Аԥсны иаадырхуа аџьықәреи 15 000 тонна рҟынӡа инаӡоит. Ҳәарада, аҽаҩра анмаҷхо ыҟоуп еиуеиԥшым абзазқәа ирхырҟьаны, уи ахәқәагьы ирныԥшуеит иаразнак. Кьылак иҿырпны иҟоу аҭыԥантәи аџьықәреи бжьаратәла 100 мааҭк иаԥсоуп, ашыла 180, 200 мааҭ. Еиҳа ахә мариоуп ҳәа ахәаҩцәа ирыдыргалоит аҳәаанырцәынтә иааргогьы, аха агәабзиаразы узақәгәыӷцәом. Аԥш Аԥсныҟа Ҭырқәтәылантә иааит 19-тәи ашәышықәсазы, ажәларгьы иаразнак ирыдрымкылаӡеит, аетапқәа рацәаны иахысит. Хымԥада, аџьықәреи ахкқәа рацәаны иҟоуп, аҵарауаа ишазгәарҭо ала, Аԥсны урҭ зегьы рызҳар рылшоит: Бондюэль, Добрыня, Лакомка, Спирит, Сандес уҳәа. Аха жәытәнатә аахыс Аԥсны иаадырхуа аԥш ахкы Сухумка ахьӡуп. Ажәытәан абас иҟан, аџьықәреи ҿаҳхуан, ҳара аџьықәреи ҳамамзи, ианҿаҳхуаз, иреиӷьыз алапҟьақәа даҽаџьара иҭаҳԥсон. Вот. Убасҟан ианҩалак, аџьықәреи алаҵара аамҭа анааилак, абри аџьықәреи алапҟьа агәҭа акәын илоуҵоз, анаадрыхуаз, нас амни ажәла шаҟа ибзиоу аҟара, иара азҳарагьы, аҿаларагьы иаҳа еиӷьхоит. Абри зегьы ҳаҟәыҵт, иаша басҳәап. Иааҳԥыхьашәа ҟаҳҵон, излаҟалои аҟәыд, излаҟалои аџьықәреи, ашыла шаҟа иаԥсеи? Шәахьнахәаԥшыз ишәымбеи шаҟа иаԥсоу? Аџьықәреи уажәы аҭыԥантәи аџьықәреи агьамгьы даҽакала иҟоуп. Иҟаӡам, аҟаҵара ҳаҟәыҵт. Аҟәыд акәзар, убас ахкқәа зегьы аднакылоит ҳадгьыл барақьаҭ. Иара аџьармыкьаҿ ирацәамзаргьы, ажәла зҭаху рзы иҟоуп. Убас ажәлақәа рыхкқәа зегь ҭҵааны, анаҩс анхацәа ирыладырҵәарц ргәы иҭоуп ақыҭанхамҩа аинститут аҟны. Ԥаса иаадырхәон, ибзианы исгәалашәоит, ацаҟәыд ҳәа иҟан, ашьапкьаҿ ҳәа иҟан. Но уажә уи уашьҭалар иузыԥшааӡом. Иҟоумҵар излаҟалои, сбазҵаар сҭахуп, иҟоумҵар излаҟалои? Уажә ус ҳгәы иҭоуп ҳара аинститут аҿы, 25 шықәса рзы ҳтематика иалаҳҵар ҳҭахуп зернобобовые ҳәа. Абри аџьқәреигьы, аҟәыдгьы, нас зернобобовые ҳәа ишьҭоуп убри. Аха уи ара ҳара ҳус, атехнологиа, ибзиоу асорҭ ауаҩы идкылара, иаҳа ишԥеиӷьу, ишԥаҟаҵатәу, абри ауп ҳара ҳтәы. Иззымдыруада аԥсуа џыш афҩы лаҳалаҳауа? Уи аџьармыкьаҿ иузаахәар, разҟ дууп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш, ҳтәыла асасцәагьы еиҳа ирҭахуп ара иаадырхуа ашәыри ауҭраҭыхи. Иаазхәо ыҟоуп, дыҟам изҭиуа. Вообще местную продукцию спрашивают? Спрашивают, но нету в этом году. Клубника дорогая, кто будет брать 500 рублей? Кто будет? Они сами 500 хотят, кто продаёт. Мы же не работаем, сажать надо что-то, я болею, не могу. А кто может, не хочет, молодёжь не хочет. Ну что делать, вот так вот. Анхаҩы иџьабаа бзабааны иԥылеит рҳәоит аура бзиа анҭаигалалак. Уи дахьныҟәнаго анаҩс афатә-ажәтә шәарҭадаразы аҵак ду амоуп. Нас уи аилкаара аҭахуп, еилаҳкаароуп. Ҳара ари ҳара ҳхазы изыҟаҳҵо. Абри хәыҷык иаҭахуп. Иҟаҵаны исоуит. Анцәа умҳәан, аха абри мызкы аҟара ача ҳзаармышьҭит, иҟамлеит. Ишԥаҟало? Убригьы хәыҷык азхәыцра аҭахми? Иааҳакәыршангьы адунеи еилашоит, ишыҟоу шәымбои? Ухы уақәымгәыӷыр, анхаҩы ихы дақәгәыӷыроуп. Анхаҩ бзиа ихы дақәгәыӷуеит. Иара иеица иҭоуп, изхара шықәсык иааирыхуеит, ихәыҷқәагьы ирҿеиҵо ҟаиҵоит, ирахәгьы ыҟоуп, ишәахәгьы ыҟоуп. Иҟоуп аџьықәреи аарыхразы апроектқәа ақыҭанхамҩа аминистррахь иалазҵаз. Иахьа урҭ алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Аха уи мацара азхом ҳџьармыкьаҿы аԥсуаа лыҵаԥыжәара аманы иҟаларц азы. Сима Аргәынԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.